que nomás en el pinche mapa, porque ya estando aquí está pelada, mi amigo. Vámonos a chingarle ya este mal. ¿Cómo la ves desde ahí? Estando en los yunetes, barriendo los dolaritos, mas nadie se da cuenta cómo suda el asterisco. Con mis botas perras, mis lentes para el calor, y aquí el solazo quema, te chinga los de color. Le atoro duro al jale pa' sacar para la renta, si sobra una carnita y un 18 de cerveza. Tengo 25 años y me miro de 40, pero eso no me agüita, estoy más joven que mi abuela. Ok, muchachos y muchachas, ya casi lo hacemos oficial. Cabalito, ¿qué hubo? El exceso. Ok. ¿Trajiste de los otros ¿Cuáles? codos? ¿Los echaste los que te dije? Sí. Ay. ¿Cómo se lo hacemos? Aquí el tanteo.